Mau rebahan ini gua, mata gua udah ngantuk banget. Set, kayak digelantungin King Kong mata gua. Aduh. Terus nonton Barcelona gua 8-2. Oh, batai. Set, busuk banget. Di rumah gua ada tukang sayur, nenek-nenek nyebruk, buset dah. Udah kayak kemerdekaan, busuk banget. Mau tidur juga ntar emak gua mateng masak inian enak banget, ikan gesek, cileng tio, buset. Cepet-cepet nasinya anget lagi. Hei, numpang lewat. Loh, kebetulan tuh ada si Ole. Gue pengen main gak punya duit. Gue pengen nyerap ah. Nyerap dulu, kali aja dah ada duit. Wele. Buset, tidur bocah. Gak punya kasur lah keduanya. Le, nyerap duit le, Le. Bocah. Tidur aja. Buset, bocah tidur udah kayak beruang hibernasi. Bangun gak bangun-bangun. Le, bangun apa Le? Le. Buset. Gua ambil juga nih duitnya. Le. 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 Gua mau nyerap duit ini. Le. Nyerap dulu bocah ah. Le. Buset dah. Le. Buset. Kamu bangun-bangun bocah. Tuh gua ambil beneran. Bagus juga ini jam tangan. Katanya dari Belanda ini jam tangan. Belanda tai. Gua ambil juga nih ah. Sayang, tangan kamu lembut sekali sayang. Buset dulu. Iya sayang. Wow, suara kamu kayak beduk baru, lembut sekali. Iya. Aku ingin memukul-mukul hatimu. Oh, nah, akhirnya dapat juga nih jam. Tapi sayang. Dari jam aja mah kurang. Gue butuh yang lebih banyak nih. Sayang. Gue butuh yang instan nih. Kalau aja ada nih dia. Wah, tetep beli nih. Sayang. Iya sayang. Kamu udah gak sabar bener kayaknya. Iya. Aduh. Aku buka ya. Aduh, mantep banget sayang. Aduh sayang. Nah, oh, sayang. Dapat juga kan? I love you. Widih, gitu. Sini sayang. Alhamdulillah ada duitnya. Oh, bocah buta. Tidur mulu lu. Tubuhmu, tubuhmu manis sekali sayang. Oh sayang, aku sangat sayang kepada kamu. Alhamdulillah bisa dapet jam. Lumayan buat lancong, biar ganteng gua. Sama duit buat jajan. Ih, sama jajanin cemiwiw. Woi, anak cu. Iya, kebetulan nih gua nemu lu. Lapar banget gua. Lu mau kemana? Main. Ya, main mulu lu, hitam. Digoreng kali. Iya, lu tahu ini? Iya. Enak gocengnya. Ya. Ya udah gitu. Gimana ya? Itu di depan. Udah. Ya udah sono lu. Cepetan. Cakep dah. Gua bikin kopi dulu ah. Woi, gorengan. 5.000. Tempe aja aku sama kopi atuh. Tempe. Si Aan mau banget gue suruh beli gorengan. Kopi udah mateng juga. Mana kali bocah? Nah itu dia tuh. Woi Anan, mari. Lama banget lu beli gorengan dong juga. Lama lagi. Di kampung gunung kali. Hah? Lu beli di Kampung Gunung? Iya. Wih, mantap banget ini gorengan. Iyalah. Lu beli di mana, Bang? Lu beli di mana? Beli Kampung Gunung. Lah, jauh banget, pantesan lama gua nungguin. Naik sepeda gua. Naik sepeda? Iya. Ya, makasih ya. Iya. Lu mau? Alah. Satu aja. Ya, ubi gua pengennya. Ubi. Ya, nih. Mana? Ini. Ya udah. Ayo di sana lu. Iya. Wah, cocok nih. Udah ada gorengan, udah ada kopi. Serasi banget udah. Tinggal nyari tempat. Yang enak di mana ya? Ah, gua kesawah aja dah. Nah, kan di sini enak, adem banget. Makan gorengan sama kopi. Aduh, tapi kagak ada alas ini. Gue cari alas dulu dah. Lah ini, ngapain gue cari? Ah, nikmat. Gurih, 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 gurih. Mantepnya. Cuma kurang cabai nih. Ada saus. Emang makan fried chicken pakai saus. Buset, si hitam nih emang nih dia nih. Giliran ngopi cuma gorengan. Dewek-dewek aja. Susah mah nyamperin gua. Temen-temen. Emang dia gini. Ih, gua mah samperin dulu dah. Jadah buat memang bocah hitam ini. Ya, giliran enak aja dewek-dewek lu. Lah, lu ngapa, Man? Lu kalau susah aja nyamperin gua. Lagi ya. Begini aja. Sorry nih, mah. Lagi lu gue cariin kagak ada tadi di rumah lu. Minta ini gue ya. Ya udah. Jarang-jarang lu tuh makan tuh. Ngapa sih ini aja nih? Ah, baru. Widih. Enak kagak? Gimana, Man, rasanya? Gurih. Mantap. Iya. Lu mau tau gue beli di mana? Di mana itu? Di Pok Rastati. Yeah. Jual gado-gado juga. Iya. Wah. Nasi uduk, enak. Kapan-kapan minta endorsean tuh sama dia deh. Iya. Masa gorengan begini nih cuman kalau nggak sambal cabe enak. Iya, ini saus ya. Fried chicken, Man, kali. Chicken, kurang nasi doang ini. Iya. Nom. Banyak. Kopi-kopi. Mantap ini menikmati cuaca ya kan? Iya. Mbak, kampung kita mah nggak ada sawah lagi, Man. Tinggal ini doang. Tapi tumben lu punya duit lu. Lah gua pengangguran juga ada aja, Man, duitnya. Perak banget lagu lu. Lu makan. Habis. Banyak kan? Widih, mantep dah. Dapet jajan lu. Dapet PLT kali lu ya, pada jajan. Buset. Enak banget lu nganggur digaji sama pemerintah. Yo, sotoy lu, Le. Gua emang nganggur, status boleh nganggur. Tapi kan rezeki mah dari mana aja datangnya. Tahu lu ya. Iya, Mang. Jangan seujon orang mah. Buset, emang lagi dapet rezeki, ating mah enak. Dikasih ki gua. Emang lu ngepel. Nahan, Man, dia mah. Nahanmu kayak Laos. Bagilah. Buset. Bagi aja. Buset. Kayak belum makan bocah, Man. Banyak-banyak. Paus. Ah, ribet banget udah datang-datang. Kok keselak lagi mau kayak makan rujak. Ya, gimana? Bangke lu. Nih, dikit aja. Jangan banyak ngomong kamu. Iya. Banyak-banyak. Wow. Sausnya ini burung onta apa sih yang nggak boleh dua itu? Lekok. Oh, lekok ya. Het, makasih Teng. Lu baik banget. Gue belum makan ini dari pagi. Set, terima kasih ya suguhannya. Emang paling the best tuh emang. Ya, namanya manusia kan saling berbagi rezeki, Le, biar menambah amal. Udah makan aja, nggak apa-apa. Ah, gua balik ya. Ya, man. Begitu. Gua mandi, gua udah lengket banget ini. Aibon, udah bau aibon tuh. Buset. Ya, Habis makan pulang, Man. makasih ya. Udah kenyang pulang. Ya, cukup tahu gua mah temen gitu mah, Le. Parah banget ya. Udah mana, biarin aja deh, Man. Amat ya, waktu cepet banget, itu lama gua ya. Ngomong-ngomong ini udah jam berapa ya? Loh, ibu gua kemana ya? Padahal tadi ngingker aja kayak anak konda. Buset, ngapa hilang ya? Sekarang gua kantongin kali ya? Oh, gua kantong. Lah, dompet juga hilang ini. Buset. Aduh, gila. Ah, gua tanyain bocah lah. Kali aja dia tahu. Aduh, Man. Udah sore ini. Waktu kita pulang. Woi, woi, woi. Tolong ibuin gua apa? Dompet gua hilang ini. Mana ada duitnya? SIM, STNK, duit, aduh, duit sebulan itu, duit kerja, aduh. Ada peletnya itu, pelet. Kalau peletnya hilang, dedemanan gua bisa kabur. Ah. Lu, gue kagak tahu di mana. Emang tadi lu habis dari mana? Tahu-tahu kan lu udah kesini. Gue mau dari tadi sama Ateng di mari aja, deh. Mana gue tahu? Dari mana emang tadi lu awalnya? Tadi gua tidur di rumahnya gua. Lah terus? Mana mimpinya enak banget lagi, dielus-elus perawan, buset dah. Ya, blow on banget lagi pakai ceritain mimpi. Kronologinya gimana terus habis itu? Ya terus gua kemari kan, makan gorengan, orang perut gua lapar, tidur sore. Lu pulang udah kenyang. Iya, pas di jalanan. Iya. Gua cek jam gua ngeliat jam. Buset, kagak ada jam gua. Ya, mana gua tahu. Dompet juga hilang, ada STNK, SIM, BPKB semuanya. Ada inian lagi. Buset, ada jampe-jampeannya itu buat cewek gua. Aduh. Buset, 2020 masih megang gituan. Kalau jampe-jampeannya hilang, cewek gua kabur dah, tinggal orang. Aduh. Mana gua tahu gua dari tadi sini. Lu tahu kayak gitu? Kayak blow on lagi. Kagak tahu gua. Emang gua tahu, gua kan dari tadi sini sama Ateng. Lu datang-datang kan langsung kabur, udah kenyang. Parah banget. Aduh, gimana ya? Duit gua. Terus gua kerja kagak ada ongkos lagi. Derita lu itu mah. Le, maaf ini mah, Le. Gua, Le, yang ngambil. Lah, lagi lu gua bangunin gak bangun-bangun. Parah bener lu. Tuh, ini jam lu kan? Jam gua itu. Iya, makanya lu dengerin dulu dah. Tadi gua pengen nyarap duit sama lu. Lu gak bangun-bangun, gua bangunin. Buset, parah banget lu. Orang jangan begitu atuh, biar kita nganggur juga jangan nyolong. Kasian oleh. Ah, lu blon banget. Jangan begitu, Teng. Anak muda nggak boleh begitu. Kalau banyak sikat. Begitu maksud gua mah. Ya maaf, Man. Oh, parah. Sorry aja ini mah. Jangan begitu, Teng. Ya dia habisan. Gua bangunin kagak bangun-bangun, kayak kebo tidur dah. Teng apa tuh, Teng? Udah sini. Balikin sini jam gua, sini. Balikin sini jam gua. Iya. Marah banget. Gila. Jamnya itu jamnya sini. Bakal gua aja. Woi, jalan lu, buset. Jam gua ini. Udah. Gua juga ini yang bikin gua ganteng. Sorry ya, Le. Cek dulu itu isinya, cek dulu dompet. Lah kurang ini duit gua. Tanya lo, Ateng. Parah amat. Aduh. Sorry ya, Le. Duitnya gue beliin buat beli gorengan. Nih, kan lu juga yang makan itu. Ini parah banget, bocah. Parah lu, Teng lu. Set, lu ganti dah tuh. Ya udah lu ganti. Gue nyerah tadi. Jangan lu, Teng. Ya udah lu berantem aja. Jangan lu. Kopi buat gua. Woi, udah. Udah berantem. Kagak ada ibunya lu. Woi, ada. Woi. Ah. No. Fuck you. Oh no, fuck you. Siapa lu? No. Lu, kan lu juga yang makan, Le. Lah, tetep aja lu. Aduh, Salah. Aduh. Oh, woi. No. Aduh, sakit bego, Le. Aduh. Ah. Kan lu juga itu gorengan yang makan. Gua jejak sampai muntah darah lu. Aduh.